Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 22 tarík, 6 mac, 2024. Yiántun hokkán hóbor loiyaré báiyain aññí onorár muúntun házir óiyi. Te yiánor mazé lekédde Mongdu Town elakar mazé ziyán 4 mail buli hoó, 4 mailor mazé goto hailla 21 taríkor iyóre híntu sairó tún dase ei eliyaré militari eliyaré dase maramari ónor zoriya becá beci dase maramari óiye. Toi gramor manúic ókkol ikká tikká niyoli zaibolla saiyé, niyoli nofariyaré manúic ókkol dase Thambaizor mazé aiyaré hozom ói táikke. Híntu bútottun duní parti loiyaré maramari óiye dé híyanor zoriya, tóile ziyán dase 4 mail asé héçe 2 lombor militari battalion, tarfore 2 lombor camp area, 2 lombor adde 5 lombor camp ziyán asé, híyanor mazé asé, ei dase becá beci zuror sáte ki goijjé, maramari goijjé hénkor. 3ta 15 minit mazé udda dase, 3ta 15 minit lóti ar dase ítara ki goijjé, maramari goijjé, hén hoiyaré eggúa dase decóittar torfóttun MDN hoódde, hítararé dase zanaiyé, yián óilde riportaroré zanaiyé ítara. Mani decóittar torfóttun zanaiyé diriya. Tóile héçe dase decóitta ókkolor torfóttun dase riportaroré riport diyé dé, héçe moiddé dase aró ki hoiyé, mani héçe dase becá beci maramari ókkol soillé, maramarir zoriya dase dhoóñr dhoóñr dase uottún bum, uottún dase biman loiyaré bum hámla goijjé, hoór bum hámla gorónor zoriya dui fokkóttun dase, duní fokkóttun zehón maramari soillé, eyó maijjé, itarayó dase uottún hámla goijjé, hámla gorónor zoriya dase kessú manúic dase duk faiyé ar dase moijjé héen hoiyaré lekér, sóiyi dase riport hozon moijjé hozon dhera faiyé yián hoi nofaré, kiyólla hoilé tará hálot ókkol dase saitó zai nofaribó. Tóile ín decóittar torfóttun dase riport goijjé dé. Tóile yián óilde Mongdu Daily Newsor riport. Yiántun arekkán news ziín dase bidecót asé dé héndilla Rohingya ókkolor agana gucthílla dase kempor mazé ziín dase lenden ókkol tiañ foicá ókkol fathár hundir maiddome. Héen hoiyaré dase kessú riportor mazé dase uçíyaré aiccé, Bormattún gór sára tor sára óiyaré daiya aiyaré Bangladecór mazé táikke dé héndilla Rohingya ókkol. Tóile dase yiántun aró hoódde ki ziín dase tiañ foicá ókkol lenden ódde hín zehón dase tará eggúa diba, córnartiri diboc falon goijjé dé 20 tarík dase thaim híbar mazé tará hín hotá hín bekkún uçí aiccé. Tóile ítara dase héçe ziín dase NGO ókkol dase bekkún miliyaré dase héçe ham goijjé dé, héçe dase Bangladecór torfóttun dase saf gorí hotá tuli aiccé dé ki yián hoilé Rohingya ókkoloré dase repatriation gorá sára oinno honó ufai nái, fot honó kessú nái, repatriation sóiyi bábe zodi repatriation ói zargói dé tóile ín bekkún fis ói zaibo yián hoór. Tóile nisottún dase NGO forumor areggúa maincé dase yiáno hotá tuli ainné, zodi manúic ókkol dase ehóno dase Mongdu Busidongor mazé dase becá beci maramari ór, maramari ónor zoriya dase ítara Bangladecór bordarot aiyaré ekule faraibálla buli cesta gorédde beci asé. Aró nisottún lekí aiccé dé ki yián hoilé ziyán dase ehón hundir maiddome ziín tiañ foicá dase lendenor sura mote hín dase zodi Bangladece zodi itarare refugee hísabe zodi añáráre mani loito buli, tóile dase tiañ foicá ziín lenden ór hín benkor maiddome zodi dase lenden óito buli Bangladecólla laf óito, héen hoiyaré hotá tuli ainné. Yián ammá hotá saf goijjé dé clear bábe ki yián hoilé, ziín lenden tiañ foicá baittún der hín zodi benkor maiddome ainto saádde tákile refugeere refugee hísabe ki gorá foribó, mani lowa foribó. Bangladece zodi refugeere refugee hísabe zodi mani lodde ói tákile, refugeer morjada zodi dedde ói tákile, tiañ foicár lenden hín bekkún benkot loiyaré, benkot loiyaré gorí faitto, Bangladecólla laf óito. Refugee ortát refugee zodi dedde ói tákile Bangladecór zonogonor zendilla ki asá zaba asé, héndilla ekkán suzuk táke refugee hoóde hínolla. Zendilla niki 1952 salor mazé asé, 52 salor mazé zibá refugee conference baindil, híbar mazé ekkán héndilla ki asé, ei niyom ókkol asé, ze zagar mazé asé, ze decót asé, refugee buli hoiyaré mani loibo, dec yíanottú dase, hé dec yíanor dase hókumot zendilla sole, hé dec ittar solafira zendilla, héndilla dase refugee ókkolore dase fot híyan diya foré. Híyanolla dase hotá yían tuli ainné dé, yar agottún World Bank e hotá yían hoil, Bangladece dase nakus gorí dil. Tóile yían óilde Bangladecór riport. Yíanottún arekkán riport, yíanot mazé lekédde Bangladecóttun, Bangladecót mazé dase aró kessú manúic ókkol dase Arkanor mazé asé dé hín aái zaibálla cesta gorér, héen hoiyaré lekké. Mongdu Busidongor mazé dase becá beci larái solonor zoriya Arkan Army adde military council lói larái gorónor zoriya dase hosto fadde, duk fadde, gór sára tor sára boni giyé dé Rohingya ókkolor dase abbaró Bangladecór uzu aibálla saádde héndilla beci asé, héen hoiyaré riport yíanor mazé uçí aiccé. Tóile Bangladecóttun dase sáf gorí hoódde ki, Bangladecót mazé ar border kúli diyaré Bangladece ar Rohingya refugee dase loi nofaribó hén hoiyaré ekkuare juab de félaiyé. Tóile dase zibá dase dhoóñr big Arkanor mazé dase ki asé, zibá dase Mogor party asé, zará dase decór azadi sar buli hoiyaré héndilla hoiyaré leikké eriya. Tóile hé military ókkol loiyaré dase ítara loiyaré uggúa agreement accíl, lorai bondó buli hoiyaré, lorai bondór time yián furai baade roti abbar dase ítara Arkanor mazé dase beca beci zur diyaré ki gorér, lorai ókkol soler. Lorai solonor zoriya dase kintu mazottún aiyaré military uottú hamla gorér, Mog bagi nisottú hamla gorér, kintu military ye marer, kintu Moge marer. Tóile sairó thakottún genocide tin hone hár, Musolmane hár, hítara dase fot no fai, basi no fari, Bangladecór uzu aái zaibálla cesta gorér, kintu Bangladece ekdom mana gorí didde ki, hoódde Bangladecór mazé honó ar uggúa Rohingya ek piece ó loi no faribó, hén hoiyaré Bangladecóttun juab de félaiyé. Yián óilde Bangladecór report. Tóile yiántun arekkán report, yiánor mazé dase lekédde Mongdu cóoror bútore dase, Bormar military adde dase, zoriya dase, fottík din foijjonto dase Rohingyar uore dase ki soler, genocide soler. Tóile ér bútore dase samorik foricód hoilé military adde dase, ei liyaré dase maramari gorédde time or mazé dase, ei torfóttun dase beca beci dhoóñr dhoóñr dase drone ókkol maijjé, ar military torfóttun dase beci dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol dase biman loiyaré salaiyé. Gota hailla dase Junor 21 tarik, ei 10 baze loti, tóile, 10 baze dase Arkan Army Mongdu, Mongdur mazé aiyaré, Mongdu 2 lombor ward or mazé aiyaré, beci dhoóñr uggúa drone dase tara félaiyé, bari ostro hoilé dhoóñr dase, sóuwa dhoóñr dhoóñr dase ostro félaiyé, ar guli salaiyé. Guli salanor zoriya, dhoóñr dhoóñr ostro maranor zoriya dase dui zon Rohingya nihot ói hora, mori giyé hora. Tóile dase aró beci ki óiye, dera faiyé, mane gáil óiye hén hor. Gota hailla házinna Mongnipara hoódde 2 lombor ward eriya, ei Rekua Nai hoódde eriya. Yiánor mazé dase ziyán ekkán, birisor hañsar mazé duwá dhoóñr dhoóñr ostro félonor zoriya fúçiyaré dase dui zon dase beca beci ki faiyé, duk faiyé hén hor. Gotokal sokale Mongni, Meik, tóile Mongnipara hoódde híyanor mazé ei dase drone hamla gorónor zoriya eggúa fua Rohingya zobuk, mane ekzon dase fua mara giyé hoiyé, uottún dui zon mara giyé hor, nisot mazottún aiyaré hoódde ki, dui zon dera faiyé hor, tarfore atin házinna aiyaré dase dhoóñr ostro maranor zoriya, ei dase ostro fire gorónor zoriya dase Mongniparar mazé dase ekzon mara giyé. Tóile zaga zaga, fottík zaga dase ki gorér, morer ki gorónor zoriya, itarar maramari gorónor zoriya. Military adde ei liyaré maramari gorónor zoriya dase Rohingyar uore dase barbar ki ór, genocide ór, beca beci manúic ókkol morer, duk far. Yián óilde Mongdu Daily News or report. Tóile yiántun arekkán report, yiánor mazé lekédde dase tara Mongdu town or ateface dase ziín gram ókkol asé, gram sariyaré dase manúic ókkol dase góttun niyoliyaré dase dorbodor hálot ói giyé goi. Tóile dorbodor hálot ónor zoriya dase maincór kessú dase gór barir mazé tarattún ziín dase bála bála ziníc ókkol accíl, híin dase tara aní no fare, híin dase tara ei bagir torfóttun dase mani ei bagi ókkole dase híin tuli loi félaiye, mani híin hári loi félaiye hén hoiyaré leikké. Tóile ei bagir torfóttun dase 16 tarík óti dóri ar foijjonto 18 tarík óti dóri tara dase ki gorát accíl, mani siñçir maiddome dase ki goijjé, Musolman ókkolore gór duar sári zaibaré niyoli zaibolla hoiyé. Tóile tara niyoli zargói de time or mazé zehón tara dase maramari zehón soler, tara zehón niyoli giyé goi, tóile tarattún dase ziín dase muilloto ziníc ókkol accíl, hítarattú híin dase ki gorí félaiye, hári kuriyaré dase dhahañti gorí loi félaiye. Tóile dase tara muúntu ze uggúa Id accíl, Idor mazé dase tara dase ki goríbolla sail, tara Id falon goríbolla saiyé, tara dase e torfóttun tara aiyaré dase elan goijjé de ki tuáñra fara sári niyoli zogói hoiyé. Tóile maramari zehón ehón beci ói giyé goi, zeré tui tin badolóti zehón beci maramari soler, tara zehón fara sári niyolodde time or mazé tarattú dase ziín ziníc fottor ókkol dase dami ziníc ókkol accíl, híin bekkún dase hári loi félaiye, hén hoiyaré dase report motafek leikké. Yián óilde The Arkan Express News or report. Tóile yiántun arekkán report, yián óilde Western News or report. Ar Western News or report yiánor mazé lekédde Seitu hoódde town híyanor mazé dase military torfóttun dase aiyaré uottún bom mariyaré hamla gorér hén hor. Tóile nisottún aró report, oinno oinno report or mazé dase aiccé de ki hén hoilé, Saitu or mazé yó maramari soler, tóile tarfore dase untú Keccampeni mazé yó dase maramari soler, héçe Keccampeni mazé dase uottún hamla goijjé, entu military ye marer. Tóile sairó thakottún maramari no soledde honó zaga nái. Tóile eçé Mongdur mazé hál obosta beci hóraf. Mongdu news or mazé dase beca beci héndilla hálot ókkol soler. Eçé arekkán news or mazé leikké de hondilla hoilé, zibá dase Somin Tung asé, yá zibá ei Zatisonghor mazé dase embassy ehón bortoman asé, yá híbar torfóttun dase border or mutallek dase border or sóhozugita no goríbolla, border ókkolottún de asé beca beci ki hoódde híyan endilla ostro prosar ókkol hoódde hín bondó goríbolla, mani itaráre military help no goríbolla, híbar torfóttun de asé kessú hotá tuli ainné, híba de asé de zatisonghor mazé hotá hín tuli ainné. Te জাতিসংঘের মায়ানমারের স্থায়ী প্রতিনিধি রাষ্ট্রদূত জো মিন থুং বলেছেন যে এই মাদক ও মানব পাচার সহ আন্তর্জাতিক অপরাধের অনুমতি দেওয়া হচ্ছে। Tóile endilla ekkán ki ói zargói, mani ziín madok prosar ór, héndilla ostro prosar ór, mani ostro ókkol golér, manúic ókkol ikká ikká loi zargói. Tóile de asé nicá zinis ókkol besa kina ór, hín de asé bairor decé de asé ítarare ezazot diyé fán héndilla óiye, tóile hín bondó gora beca beci zorurot. Tóile New York City জাতিসংঘের সদর দপ্তরে 18 থেকেই 24শে জুন পর্যন্ত ছোট অস্ত্র এবং হালকা অস্ত্র দিয়ে অবৈধ বাণিজ্য প্রতিরোধে নির্মূল করার জন্য একটি সভা করেছে। Zibá de asé 18 tarík óti 24 tarík foijjonto zibá de asé New York or mazé asé uggwá boithók boiccé de, ere boithókor mazé zibá NLD partyr de asé embassy accíl, híbar torfóttun hoódde cúñça hañçó ba dhoóñr ostro ókkol ziín de asé border ottún de asé besa kina ór hín de asé rastrodut ei Bormar ibá NLD partyr de asé Zo Min Thung accíl, híbar torfóttun de asé mani ekkebare de asé híyan bondó gorí dibolla zatisonghore de asé beca beci request goijjé. Tóile eçé bout dhoilla bout dhoilla hóbor ókkol uçí aiccé, aññí onorar muúntu zeddúr hoi faijjí heddúr hoiyí, acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.